khangno le lungsim cidamna sawm ve maw thulu hi. Ina, Sanvi tua dan na cih teh nang i tuah khak ngei cih dan khawng, lungsim kitapzanna ci mai la, lungsim kitapzanna sungah a dekuai cih dan khawng zong om ve maw. Tua hi lo ina, a dang lungsim tawh kisai, lungsim natna khawng nei ngei maw le? Lungsim pen amah i lungsim Pasian in ei hong bawl ciang maw, lungsim kha pumpi tawh hong bawl ina, tua sungah pen i pumpi zong ci na thei, tua cianga ei i theih loh kala i lungsim zong na ci na thei maw. Ei i theih loh kala a ci na thei penpen, i bawl theih pen bel, i pumpi cidam lohna pen bel siavuante kiang kilak thei, lutangna, gilna, tua dante pen kilak thei, physical pen siavuante a tawmna aw hong scan ina zong kithei thei, cancer te a kipan kithei in, a hiang pen lungsim cidam lohna penpen, ei le ei ina, bangci ding ia, a thuak khate ei zong, a thei khate ei zong, tuate mahmah ina bangci ka hiam ci a ei le ei i kitheih masak kul, tua pana bangci a ei pen treatment bawl ding, koi ci a kikuta ding maw, tua dana i hih ding ci pen ei le ei kikan masak kul e maw. Tua i cianga, a masa penpen a kong gen nop pen, khangno diakdiakte bang hileh lai ahi zong, tua ciang lawmngai lam ahi zong, tua cianga i sum le pai ahi zong maw, tun bang hileh Kawlngam bang hileh a diakdiak a amau ngam hoih lohna tawh maw, tampi tak stress ding uh e maw. Tua cianga tuate tawh amau i a gelna dana a tangtun nawn lo cianga pen a huh ding mi kisam ta e. Yang nu le pa in zong huh thei lo, ahi lam amau zong thei. Cianga lawm le gual in zong huh thei lo. Tua dan dinmun i tun tak ciang pen, bangci dia, i lungkia e, a hiang tua a kia pen i gen ziau tawh a hi thei om, i gen ziau lo tawh a hi thei om maw. Tua dan dinmun i tun khak tak ciang pen ei bangci kalsuan ding, tua ciang i lungsim i cidamna pen bangzah cih pen hih lungsim tawh kisai a hih siavuante i at maw, tua dan lai om ei ve maw. Tuate tawh sim zel dingin ei le ei pen, i lungsim cidamna bang dan hiam cih pen kikantel mahmah ding thupi sa ing. Na, tua le tunung full biakinn ah Sia David la hong pai lai a, a kisuihsaih nuam khat om in a, tua thu ngetsak nuam a cih lai a, ei i kithuahthuak mate tun a thuak kum 7 bang i kithuak a pen tua lai a nung din khak cia aw, a pualam a kimuang en bangci dia pongman mah dih sa e maw. En tua lai nung din vat ciang a lamdang sa e, tua pen ahi mah maw, koi ci dana tua dana piang thei cih khat maw, hehpihna tawh nong gen thei dia? A patna pan hong gen ning hi leng pen bel, nuntakna hamsat mahmahna zong tampi tak om maw. In kum 16 ka phak lai a zong khatvei, ka lungkia e, ka lungkia ci cianga pen bang hiam ci leh kei i ka family background ah hi leh, ka pa pen thongkia, ko ka pa i sum khak bek tawh ko a nungta hi ta i cianga, kuaman zong huh ding om tuan lo. Tua ciang kei la sangkah lai, ka sanggam teng zong sangkah, ka naupa zong ka pa tawh a pai pen zong sangkah. Cina kuaman hong support ding om lo e maw. Tua dan dinmun khawng ka tuak khak ciang pen kum 16 khat i a thuak ding tawh kei le kei a thuak ding pen hamsa ka kisa e maw. Tua lai a zong tampi tak ken, Pasian sung tawh ahi zong tua lai a zong tampi tak nei khin ta. A hianga pen tua pen kei le kei ina Pasian sungah dam thei, kei le kei ina tha la kik thei ina hi kisa e maw. A hiang pen tua lai khong pan zong pen amah pen na kikholkhol hi ding e maw. Tua cianga 2022 a tua Sia David Lan in a gen cianga pen bang hiam ci leh tua ma zong kei le kei pen bel bangmah ci vet lo, bangmah zong ci lo, tuak zong tuak lo, tua dan ma dam zel, om zel in hamsatna pen a kithuak tek hi na, a hianga pen bangci dia ki overcome zo maw, overcome zo ina a hi ding mah kisasa, a hianga pen 2022 cianga bangci hiam ci leh a masa pen pen a April kha a ka mawtaw pen a man kitam ina, tua a man pen hong kitam suak le pen kei a si thei ding, 80, 80 banga maw, speed 80 banga a kitaina muna hin. Tua cianga tua khit zawh cianga kha nih a kal khit cianga ka mawtaw pen total loss a kisia leuleu ci danin, tua khit zawh cianga Tua khit zawh mah a kha nih kha thum hal khit ciang a ka nasepna pan a lem lo ci na. Lamet lopi pen ka plan dan hi leh pen a tuam khat maw. In tua kum a zong ka pa pen kum 60 val in a amah i a birthday pen om ahih ciang a kei ka ngaihsut pen, bang a birthday le sang pia ding a limci mahmah pia zo ding ci dan a ka ngaihsut, hiang ka plan pen a tuam. A hiang ka piang pen a tuam khat hong hih tak ciang a pen ka lungkia lua in, tua ciang tua ka nasepna a lem lo penpen zong pen in, ka lungtang pen hong nasak penpen maw, kilam en het lopi a tuak kha ka hih ciang a, tua in pen ka lungsim pen hong kaikai ci ding hi a, hong kaikai hi na, a hiang kei le kei zong a masa tua ci piang ci pen kei le kei zong kithei pah lo. Hih depress ahi zong tua dan a a tuamtuam lungsim natna ahi zong tua pen tawh kihencep ahi pen kei le kei zong kithei lo. Pasian sung mah a tha la, Topa aw ci na a hiang pen, nidang hi leh pen kha khat kha nih zong hi se lo a, nipi khat nipi nih tawh hi leh zong kei le kei dam kik lel maw. Ina relax time khawng la kik ziau leng hi kik, a hiang tua hun a pen bangci kihiam cih leh kha nih dong a ken an ne zo lo. An ka valh ciang a hih ka gawng a tang valh suk zo lo. Tua ciang zan hi leh zong ihmu thei lo ina, ka lukhap tawh kei tawh pen bek hi mai ta ina, thu zong ngen zo lo. Tua dinmun i tun taktak ciang pen, bang kha khat kha nih hong na khat tak ciang a pen bang cih hih, hih pen bang hiam cih pen kei le kei kikankhia ta e maw. Kikankhia ta ina, hih pen bang ci dia, a mawkmawk hi lo maw. Hih pen ka tuak thu pen khat limlim tuak khin ta ing ci pen kei le kei kithei ta e maw. Ka lungkia lua ina, tua dan a om mi tawh zong kimu nuam nawn lo, kipaupih nuam nawn lo, kuaman zong thei kei le ut zaw lel. Kei le kei pen mun khat a om hithiat leng ut maw. In tua ciang a ka theihtheih ciang a social media khawng zong ka zat thadah lua, bang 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 khempeuh tawh kuamah tawh zong kimu nuam lo. Mun khat a kei kia om nuam, tua dan pen kei i lunggulhna maw. In tua siapa in hong cih ni a zong kei mi i hong theih ding zong kei ut se lo, ka innkuanpihte in zong theih ding ut lo, ka nasep tawh bang hi leh ka innkuanpihte kha khat khit zawh khawng ciang ka nasep a lem lo pen zong ken gen pan e maw. In gen pah ngam lo ka hih ciang a, gen pan tua ciang a, TCC pan hi lo zong ka last semester hi lai ciang a, tua ka school fee piak ding khawng, ka motor bill piak ding khawng zong om zihziah a hiang a pen tuate khempeuh zong, bangci piak ding ci zong thei lo, tua ci a koih phot maw. Tua dan in tampi tak ki stress mahmah e maw. Ci dan dinmunte tua ka hih ciang a hin, a hiang a pualam a hi leh bel hih no tawh ka kithuahna hi zong, ka nu le ka pate tawh hi zong, kua khempeuh tawh ka kithuahna hi leh pen mi muhna bel normal. Ci dan. A hiang pen kei le kei pen ka sungah normal lo. Normal vet lo ina lungkia lua. Cih nading thei lo maw. Bang a le hih buandim sungah a ki-awk dan a maw. Tang kheleng pen awk semsem e. Tua dan a dinmun tua dan tuak e maw. In tua sung pan kei bangci kua in hong honkhia zo ding. Pasian in hong honkhia zo ding bel hi mah, a hiang pen Pasian pen kha tawh a kidim ahih ciang a, tua pen hong tuak pa tua ciang hong hon ding ci dan hi thei pah lo e maw. Tua ciang pawlkhat in zong ci e, a piangthak pipi pen tua dan bang hang tuak ding ci dan khawng maw. Gupkhiatna ngahsa hi lo maw. Nang gupkhiatna ngah taktak lo na hi ve maw ci khawng e. Tua dan question khawng a tampipi hong kidot ciang a pen, tua pan a ka suaktak loh khat. Tua ciang a tua dan hong kicih ciang kibehlap lailai ciang a, ka lungsim pen a nuai a a tuaksa pen hong tuak semsem maw. Cih nading thei lo e. Tua ciang kei zong kei le kei hih pen kei kia om ding in a om cip leng pen bang lo khat piang ding hi ta. Kei le kei a tawpna nungta nuam nawn lo hi ta ka hih ciang a pen bang lo khat piang ding hi ta hi maw ka hih ciang a. Hih pen a solution maw, a phi ka zon kul ta ding hi cih kei le kei kithei ka hih ciang a, a phi zong khia ding a, masa penpen pen hih counselor te tawh maw kiho. Tua khit zawh ciang hih lungsim cidamna a atte hih siavuan Kawlngam lamah a at khat i a at mah maw, tua pa i a at pen ken sim. Tua leng tawh kei treatment kibawl maw, a hiang treatment ka kibawl ding pen bel, a banban a hong gen to ning maw. Ina tua le, na innkuanpihte in la hong thei lo, na kithuahpihte in la hong thei lo. Tua pen, nang kia na gum thuak suak ahih ciang tua pen innkuanpihte zong na kithuahpih lawm le gualte hong theih nading ah koici dan hi le, signal pia thei ding cih dante pawh le. Tua signal pen maw, a diakdiak bel lawm le gual sang innkuanpih ten bel thei in, tua ciang lawm le gual ten zong a theih ding a, nidang hi leh kei pen a kam zong a tam, active mahmah mun khempeuh ah maw, nasep lam ahi zong, pau lam ahi zong, tua ciang social lam ahi zong, a hiang tua teng khempeuh pen hun khat ciang a ken a vekpi a ong off a kai ve. Khat veivei ciang bang ka Facebook pen ken zang nawn vet lo, zang nawn lo ci ciang a hi, bang a phiat mang e, tua dan a koih maw, sign out mang maw, tua dan a ka koih hi na. Tua dan khong om e, kei active nawn lo, kuamah zong kiho nuam lo, long kihopih le zong dawng nuam lo ci dan a om a hiang. Ong theih luat ding lah ut lo ci dan. Tua Facebook active le active lo pen ba, ma ci le lawmte khat bang hi le pen a lawm ngaih pa ton lem kei le a Facebook pen khak ziau e maw. Ci dan khoi ce, innkuan, inn khat sungah om khawm lai lo e ci mate. Tua dan kithei di zong bel, lawm le gual tu zong bel baih lo. Ai zong na cih dan hi le, nidang a ngeina dan khat a om khat pen om lo te bang hiam cih khat bel om hi le kilawm maw. A dika pen tua dan a ong en cik khat om ding maw, ong en cik khat ci ciang a ong care ding maw, hi dan a ka use a ong care, itna tak tawh ong en cik, nu le pa ahi zong, sanggam ahi zong, lawm le gual ahi zong, ong en cik khat in pen bel, nipi khat nipi nih ah kitheih lo hang, amah a kha khat a kha nih ciang ong sawt ciang a pen bel ong thei khe limlim ding e maw. Ong thei hi, hi pen bang tuak hiam cih khat pen bel ong thei ding e. Khangno khat ahi ciang a na cih dan a hi, lawm kikhen cih dan khong a kipan tua dan a tuamtuam pen ong, a tung a pen, tua dan a pen ong kisa thei ding e. Tua ciang tua na cih dan a Sia David la na khat ciang pen pawlkhat in pen lawm kikhen cih dan khong a zong tuamtuam ngaihsun om e maw hiang. Tua dan hi peuhmah lo kei pen tua dan lam a pen bel ka lungsim kizo lua, khauh lua hi lele. Tua dan lamte tawh pen buai sawm vel lo in tua ciang tuna zong, ka tuaktuak thu hi lele ciang a tua zah ding sa lo a hiang pen ka ummawh pen sang a kei a sungah bangci dia i ummawh lopi pen khat bek hi nawn lo, nih le thum bang i tuak taktak ciang pen maw, i hih tuipi bang hi le zong maw, tua suang pen tuipi in a sasa ciang a tawpna ciang a pen peh veve e maw, hi dan a themthem ma kekhe veve ei i muh loh hang maw, tua dan ma a hin kei pen khat khit khat a piang tak ciang a pen kei ummawh sang, kei lamet sang a piang zaw i ciang a, tawpna ken tua pen na thuak zo lo. Bangci dia piatana teng khempeuh pen all in one ahi ciang a maw, ken thuak zo lo, tua dan dinmun na tung kha e maw. Tua tawh kisai lawm nang gen nop khong om hia? Tam lua. Koi pan pan ding thei nga lawm. Ama dan a bel, bangci dia a pan a pan a khin, bangci a lampi dan a pan a pan a tawpna lam pai thei khang in a khat bel hi, ama cih dan ma i mi khat peuhpeuh a tamzaw, bangci dia, i a thui, kei zong a kicing hi tuan lo maw, ahi hangin a mi khat peuhpeuh pen, a tamzaw a en tua ci e dena ci dama, Christian taktak lo maw zong mate, kicing taktak lo maw, piang taktak lo maw cih sangin a, thapiakna le patto, bangci dia kamkhumte piak theih cing pen, mihing i hihna kisamsa mahmah maw. I piak zawh ding thupi sa ing. Cuai ni, ina kam mah tawh, i paukhiat mah tawh tampi tak, i nuntakna ong len e maw. Bangci dia mi nuisak ding nang kam mah tawh kipau, hesak ding nang kam mah tawh kipau. Tua tina ci dan ma mi i amau le amau a kithat nading lian banga ngaihsut theih nading zong pen kam mah tawh kipau ci ni. Ina tua mah pana a khan, a ki, bangci dia freedom ngah nading zong kam mah tawh kipau hia ci ni. Ina i kam pen tampi tak thu hong sai sang. Tua le i action zong mah kisai maw. A yang kam tawh kipan masa ina tampi tak thapiakna le kam khum nono bate. I tun bang siangkian lang tena ci lam bang a online na tun na khangnote bang pen online tawh kibawl mahmah ci ni. Siangkian lang i zong phone a len, phone a len tek zingsang tho leng Facebook a bang kigen hiam ci en zel. Ina tua kei tua taka ka muh pawlkhatte bang le amau i deihdan beka gen ziau ina, tomcik off, a lam, topic off lam paipak ding leng kipiangthaksak ina mi Pasian bat dan khong, Pasian phiat, bangci, Pasian phat dan khong pen gen siasia om e maw. Tua dan i gen siat sanga, gen sia lo zaw le ci mai ni. Ina, tun ka ci nopna, mi aman tua bangci lak ding ci thei lo maw. Bang, mi pen i mawh sanga zong nana khasia baih thei maw. Nang na ci dan ma, a khasia baih kei zong na, dena, tua na kam pana na paute pe khaici pen a kituhtuh e maw. A sawtna cianga hong puk veve ding e. Hong dim veve ding e. Lungsim pen sensitive mahmah lai takpi a kam bangci dia hong kai ding maw, tua dana i thanem nading maw, tua dan kam hong hih cianga pen na cih dan mah uh a, kei zong tua kha e, bang ci leh, ka lungsim pen tua tenga kitamzan tai ve maw. Tua dan tuak khin ina, tua ka tuak khit pen dam nai lo, bangmah tawh zong ken bangmah dong treatment pe nai lo. Ahi hang pen denga na cih dana, i tua dan dinmun nang tuak ci leng, like, nang a piangthak lo takpi maw. Piangthak khat na hih leh bang hang nang tua ci khensat thei na hiam cih khat e maw. Tua ci dinmun nang bang hang tung thei na hiam cih khat pen hong kidong e. Tua dan dinmun a tun taktak cianga i a masa i stress pen khat cio. Tua pen hong kibehlap in nih bang hong hi tak cianga pen mihing pen, i nuntak nop lohna, i nuntak nop lohna cih ciang pen bang hang ki-suicide ci hiam ci leh a masa pen pen a gen kik leng. Bang hang suicide nuam hiam ci leh lungsim lungtang pen na lo mahmah i cianga tua a natna pen dam leh ei si ziau leng pen mihing a si in bangmah phawk nawn lo. Tua pen mi khempeuh i theih e maw. A si mahmah khat pen a khut i kuai tan zonga na sa nawn lo, na ei ciang hong nawn lo ding. Tua dinmun pen ki-ut ei cianga tua pen a kiteel nuam hi ta e. Tua dan ei cianga, tua dan dinmun khata a om mi khat pen na kampau hanga kibehlap lailai leh amah pen, amah i dinmuna nang lut lecin, nang na tua teng na thuaksak zo diam? Nang le nang zong bangci dia, tua nu ahi zong tua pa i dinmuna lut kha lecin maw, a lungsim sensitive mahmah lai maw. Kawlpau a gen leng zagalo ne tat de ci e maw. Tua dan e, tua pen hih lo ding thupi mahmah in teh. Tua ciang denga U Tuang i hong cih pen, ka thaukhanna khata pen bang hiam ci leh, i mi khat i a kampau pen pen a gen khat pen, hia, U Tuang ahi zong, U Sumpi ahi zong, ken hong gen ding, a hianga pen no i lungsim cidamna tungtawna maw, no i lakdan pen a tuam tek hong hi ding e. Tua pen kici den e maw, tua khat lai pen ka sim khak hin, tua pen thupi sa mahmah ing. Ci leng, hia lawmpa i cih dan hi le pen, nang mi khat i gamtatna pen ciamnihna dana hi na hianga, gentehna pakin a te, dena lawmpa cih dan le thu kigen pen a nung le a mai a bang kigen cih kila lo maw. Nang i hoihsakna lian a gentehna, a gen khialhna lian pen laina, etpakna na Facebook ah video view tam theihna lian mate. A khialhna mun lian laina, a nunga bang kigen, a mai a bang kigen cih om nawn lo ina tua. A khialhna mun lian lain tua pen a late a dia view tam. Tuate, a man view tam ngaih cia hin. Tua a gente a dia pen, a tua sungah a nung le mai a bang kigen cih thei nawn lo, min thei nawn lo, cia tua teng lian tawh kiko ina a gente pen phisian khuan lam nawn lo maw. Ai cia ama dia lungsim natna piang sawh ve maw. Cihna nai dia in i kampau ai zong i gamtat tawh mi lungsim pen a that mah a kisuak mai dia, tua dan ai dia. Tua dan suak e. Ina, bang hang khangnote, ka topic lam uh a patna mah pan pai kik leng, a nung lamah ko tuna pen bel kong gen uh pen treatment lam le kizawh ciangah bangci tua pen, tua i pen koici mi khat tua dan a piang mi khat pen koici paupih ding, koici ompih ding cihte pen tua lamah pai kik ina, i gen nop masa pen bang hang piang cih khat mah. Bang hang khangno le lungsim cidamna pen bang hang cih khat pen a masa lamah pai kik leng, khangnote pen a diakdiak a bangci hiam cih leh ei pen kihanciam nuam, goal kinei, plan kinei tek ina, a hiang pen tua goal te, plan te pen ei ngaihsut dana hong tun lo tak ciangah pen, lungsim pen a tawpna ciang i lawm i gualte i bat lohna hi zong i cih, ei le ei mahmah zong hih mun tua kuma tua piang ning cih dana goal kinei, plan kinei, a hiang tua dan hong piang loh tak hun ciang pen kitam zan e. A hiang pawlkhat in tua leltak hong cih hang pen nang i dinmun ah tua hong ci leltak hong ci pen zong na tung kha zenzen leh aman zong bangci tua pen koici do kik ding maw, tua ci hih kik zo ding hiam cih pen ken zong thei keng. A hiang pen tua hong cih zenzen hang pen, tua pana, a dihkah maw, tua pana khangnote a diakdiak a pen tua pana lungsim natna kipan tua ciang i nu le pa, u le nau sanggam, tua ciang lawm le gualten zong denga a cih dan mah behlap kik lailai i cianga tua i behlapna teng tawh zong pen lungsim natna pen, a diakdiak a hong hi semsem. Tua ciang khangno bek hi kei maw, lungsim pen mi khempeuh i lungsim a na, lungsim cina hi na, hi, a diakdiak hi counselor ten bang maw, amau kiangah, amau themcik khat i om a nop loh ciang siavuante kiang i tai pahpah dan mah, amau zong a lungsim khat uh a lem loh ciang, amau hih counseling a bawlte kiangah pai pah mai ve. A diakdiak hih mikang mivomte maw, pai mahmah en i theih loh hang maw, ei lam pana pen bel i banga le a lungsim a man nawn loh tak cianga hih lampi khawngah hai vakvakte khawng cianga bek en lungsim a dam lo dana i ngaihsut hin, a hiang amau tua dan na hi lo. Zum vai, a inn vai, nupa kikal, a sangkahna vai, a tuamtuam, a tuak tam lua e maw, ko bang sangkahna ahi mental tawh kisai coach a kinei den ahi ve, tuate kiangah kipai thei dingah free a hong piaksak sangte bang maw. Tua dan hi na, tua pen a dihkah pen amau lungsim i, lungsim khat pen a thupitna pen amau mu ahih cianga lungsim khat pen gentehna in a gen leng set khat pen, a sunga set van, a sunga set van khat a kilem lohna om le tua set pen bangzah ta na start hang pai thei nawn lo ding maw. In tua dan mah ei mihingte i pumpi a lungsim pen tua dan mah e maw. Bangzah ta na tha khawng a gap gemgam hang, bangzah ta na mel khawng a hoih hang na lungsim pen a cidam kei le nang pen bangmah a kizang thei nawn lo suak ding e. Tua hi cianga lungsim cidamna pen thupi mahmah maw. Tua hi cianga khangno khat le lungsim cidamna kong ci hang a diakdiak pen khangnote pen i a neu pana kipan hi dana hong khang toto, hong khang toto ahih cianga amau pen a thuak uh a phuk uh tamzaw ahih cianga i thuak zo lo zaw cihna hang bek hi na, hang uliante in zong pen tua dan tek mah a, a kina, a ki lungsim natna pen a kinei tek hi na, tua pen koici i lungsim natna a nei mi khat tawh na kihote ahi zong lungsim natna mi khat nei mi khat na hih leh koici pah un cina, koici i veng le paam suak ve maw, tua dana khangkhia ding le koici om ding cihte pen ko deng ciang hong kikum lai nung. Tua na gen, thupi ka sak ah, tua hi, na hi lungsim damna dinga counselor i paite zong mate. Amau zong pen counselor nei cih pen thupi sang maw. Tua topic a gen ding pak leng. Pasian, i Pasian zong pen pawlkhat in dena gen dan mah mate. Piangthak hi lecin, tua cinana tuang ni ki ni te ci maw. A piangthak te nana ci dan wa pumpi kha le lungsim pen a kigawm ci ni. Ina, cina ve, cina thei veve maw. A ci a dam lo dang mahmah, lungsim dong dam lo thei maw. Ina, tua zong pen a piang thei leitung a om na, i nungtak lai a piang thei na. Tun Lai Siangtho sungah Pasian zong pen counselor hi ci maw. Ei counselor hi ci nungsanga, tua tangah zong tam lak gen khia ci ni. Ina, tua khit ciangin ah, Tua kei theih khan gen pak leng, hih nin gen pak leng, tua hih Victory biakinn a bate pastor maw, Paul le a zi zong pen amau counselor nei e. Ci dan. En mu leng, en leng na thupi sa mahmah maw. Kisam ding sa lo e maw. Pastor khat ahi na, pastor khat minthang mahmah, Pasian zang mahmah maw. En kisam lo ding sa. Hang amau counselor nei e. Counselor a pai uh e maw. Ci khat. Ciang khat lai a, 2009 a ORU pen, a tamzaw ten a thei, a lui, tangthu lui a thei ten a bei ding a tuat ei ve. A bei ding a tuat hi na, tua kum a Doctor Rutland cih hih Florida pan a biakinn hi ta leh, college hi ta leh, turnaround leader khat hi na, tua pen a minthang hi na, hih, bangci a, hih Tulsa minthang mahmah, mang le tua Christian sai pen, Hobby Lobby maw? Hobby Lobby, a tapa, Hobby Lobby zong hi na, a tapa in zong pen khat nei, Marshall, Marshall, tel bak keng. Tua pa na, Green Family te na amau, amah sam e maw. Na amah hong paikhia na, hi tang a Warrior hong pai na, 2009 pan a aman gen e, kei kum 4 om ning ci na, kum 4 om ina, tua amah i a taikhia 2013 ciang, tua kum kei zong taikhia i ORU pan maw, ci mai ni, tua kisai la kei na. A bei ding, ORU bei ding cih thadah, ORU ah million 30 tawh kipat theih nading a, kipat thuah theih nading a man nusia e maw. Tua pen ORU bei nawn lo na, tun zong ORU khang mahmah. Ci ni, ina ka cimna tua pa zong pen Pasian zang mahmah. A yang a man zong counselor nei. Ci dan e. I hoi ei, nang counselor na neih lo a maw, na nungtak thei leh hoi ei. Ahi hangin ah, hih teng khat mun, i mun kilaihna, culture kilaihna khat thu gen kik le lau le. Khualam ah pen, simai ning bill kinei lo. Sumbat le sumbat hi ziau na, i neih khat om ci ni, i neih zong mata lo ei zong, an nek ding zong i neih lo lo hang inn nungah, an teh bang teh om ci ni. Ina, hi lam a omte, hi la US a omte hi le pen, tua dan a counselor mah na nei uh, i ngeina khat kibang lo ei lam a maw. Na kisamna veve. I Mangkangte i omdan a om gai ni i cih hi lo na. A yang a i mun i omna tawh kisai a maw. Tun mawtaw kisam hi ve. Mawtaw nei hi ve maw. Kawlgam a mawtaw zong kisam lo lo ci mai ni. I neih zong hoih maw. A deih lo hi lo maw. Mawtaw nei kei leng zong kinungta thei. Hi tang a ban kinungta thei lo. Tua mah i neih lo kul lo, neih lo phamawh e maw. Ci dan mah i phone zong a kua pua iPhone ai lo hang a i neih lo phamawh e maw. Ci dan a, tua mahmah i culture hong kilaih e maw. Ina tun tua tawh kigen thuah lai hi le, hi cidamna ding zong i et kul ta e. Pumpi cidamna ding zong maw, culture kilaih e ciang a, hi Mangkangten bangci nungta hiam cih pen a kisam teng pawlkhat pen limtak et tak sang. Pumpi a ding zong kum khat a khat vei check up bawl den hi ve hang maw. Tua hi ciang a i lungsim pen bel kum khat a khat vei bel hong ci keng, hong a zong na khat hong ci keng a hiang pen i lungsim cidamna bangzah, nang i lungsim cidamna level pen bangzah hiam cih pen khat veivei ciang nang le nang kantel ding kisam sa ing. Lungsim a dam lo khat, lungsim a dam lo dam kei teh a ci keng. Pawlkhat in pen Pasian, ei pen Christian mi hi ciang a Pasian in bawl theina khempeuh hong ci. A hiang a pen Pasian in bawl thei ma, a hiang a Pasian in a bawl theih khempeuh hong bawlsak hi in, a hiang mihingte bawl ding zong om e maw. Bang hang cih leh na lutang na a ci na, a hiang pen Pasian in hong damsak in teh ci in thu ngen in a dam zong om. A hiang na dam lo hun ciang zatui na nek hun om ei ve. Tua hi ciang a hih lungsim damna pen Pasian in hong damsak hun zong om. A hiang Pasian in mipilte a piak bangma tua mipilte tungtawn a ei le ei i kikuta ding, i treatment i lak ding a hun zong om maw. Tua dante zong kisam e maw. Tua hi ciang a tua lak ding zong pen hong a ping zum zong zumhuai kei. Tua pen theihkhial ding zong hi kei. Tua ciang khangno khat na hihna tawh na tuak le zong pen nang le nang bangci mi, nang kua hi a, nang bang a piang, nang dinmun pen bang ahi hiam cih pen a masa penpen in kikantel masa lecin maw. A lungkia baih mi maw, ahih kei leh kei pen tu laitak a bang tuak hiam cih khat pen kikan limlim masa lecin, na ngei na pa maten ong theih ma nang le nang kithei masa ding na hih ciang maw. Tua pen ong bangci le ong theisak nuam masa penpen ing. Tua hi leh tua tungah nang pen bangci mi, bangci cih nang le nang kigen thei ding. Siavuante kiang i pai ciang zong ka gilna a ci pen i gei a i nu in ong gensak hi lo a maw. En i gen e, i gilna, i mitna, i bilna, i lutangna, ka pumpina, tua tengna cih pen en i gen masak ahih ciangah ei le ei pen bangna, bangci cih pen kithei masa ding inah, tua pana kei pen hih teng pan bangci suakta thei ding. Bangci a kuate in ong honkhia thei ding. Tua ciang kei a pen bang a tuak kei hiam cih pen maw, a masa penpen a kithei dingin tua pana damdam a kibawlto thei ding hi cih, kei i muhna le kei i tuakkhakna tungtawn a maw, tua na nong hawmsawn nuam ing. Tua le nang pen a tuak khin ci mai dang maw. Na tuak kha. A tuak kha. A dangte zong a tuak le tuak lo zong kithei lo inah, counselor nei leng kisit zel di zong kisam maw. In tua a tuaksate pen koici dana maw suakta thei di cih nang i tuahkhak thu tawmkhat nong hawmsawn thei di. Kei pen tua dan tuak ing ka kicih ciang ka cih dan mah kha nih sung bang ken an ne zo lo maw. An ne zo lo ka cih pen a duh lo hi lo, duh inah a hiang hih ka gongtawl pana vat leng pen lutsuk zo nawn lo. Tua hi ciangah ka weight bang hileh kha nih sunga 10 pound maw, amah le amah kiam ahi ve. Zong ihmu thei lo, ihmu dinga ka mit ka siang pen bangci dia, tua kei i ka thuak pen na sa lua ka hih ciangah, feel lua ka hih ciangah maw, tua dana hin banga ka miaye bekbek ca, ka khitui bekbek luang den inah, tua dana om khat ka hih ciangah, kei le kei a tawmna ciang ka kithei kia da, tua dana ka hih ciang bang pen hoih penpen ning hiam cih khat le, tua masa, tua dana ka hih leh online ah pen kuamah, online ah pen kei active mahmah mi khat inah, banga a hatah khawng ken share thei inah, tua dana kei le kei zong nui, mi zong nui ding ken deih ka hih ciangah, tua dan ka hih inah a hiangah, tua dante om nawn lo cin hi maw, tua hi inah a hiangah pen online ka et ciangah pen bang mu kei hiam cih leh, tua dan lungsim natna a kin mahmah maw, sia khat mu e, sia khat mu inah, tua pen amah pen counselor tawh maw, buai a la hi inah, PhD mah a la hi inah, tua khit zawh ciangah amah pen tun laitak Australia maw, tua hi inah, tua pa tawh ko nai 5 bang kiho e. Nai 5 bang kiho inah, tua inah counseling hoih taka hong pia in, tua khit zawh ciang amah tawh a dang nai next appointment nei kik inah amah tawh zong deihtang ma kiho thuak kik lai, tua tawh hi in, tua ciang bang kei le kei kingaihsun maw, tua ka cih ciang, kei le kei kingaihsun, tua pen a piangta ka hih ciang kei pen koici a overcome thei ding cih ka ngaihsut ciangah pen tua siapa tawh ka kihona khat, tua ciang a nihna pen mi tawh kiho nuam lo ci ka hih ciangah maw, ka cih ciangah hih i mel thei i lawm i gualte tawh zong kihoho nuam nawn lo e. Amah ei pen tua dante sungah nuam kisa nawn lo, kisuakta lo ahih ciangah kei pen hih dabawa, hih nature maw, hih singkung khawng a hoih mahmah, pa khawng a hoih mahmah, vasa khawng a hamna munah silent taka om dingin kuaman zong kei hong hopih se lo ding, ken zong kuamah hopih se lo ding. Inah bang Pasian i a bawlnate tung mah pana ken tha la kik e maw. Inah tuate ngai inah, tua ciang Pasian la ngai, tua ciang Pasian thuhilhna zong ngai, tua ciangah Lai Siangtho zong sim zo keng, tua munah maw, dinmunah tua zong hih zo keng. Tua ciang a thumna bang hiam cih leh ka hih ding focus penpen bang hiam cih leh i tuate pen bang cih leh dam thei ding, koi dan hih leh dam thei ding cih laite maw, tua tawh kisai a laite maw, kei le kei in zong sim ngia ding. Tua dana hih leh kei a dingah hoih pen in teh cih dan khat a ngaihsun maw. Tua teng thum mahmah tawh ken pen hun lai. Tua hi inah, tua environment a kisam penpen pen bel maw, i hih environment maw, i kuamah i hong theihpih loh environment en nei khinkhian ning. Ka cih ciangah pen a hoih lo ngamtat ding sawm nawn lo i ciangah maw. Ka cih ciangah kisuisai ding hi inah a hiangah pen tua suisai nuam lo, tua sung panah ei suakta nuam veve. Pasian in pen hih hong piak i pumpi pen ei a ahih loh lam i theih khit zawh nungah maw. Tua dan ahih ciangah, tua dan a teel lo. Lam nih om suak ve maw, sih ding le hin ding pen, en a hing ding pen teel nuam ahih ciangah, koici kei hing thei ding, koici kalsuan leng kei pen hih teng pan suakta thei ding ci i tel ai cianga, tua teng thum kong gen dinga counselor tawh kimu tawh kizawh cianga hih Pasian bawlsa nate tung mah pana maw, singkung lopa vasa a ham a tuamtuamte tawh tha la kik, tua cianga a thumna hileh tua dan lam laite tawh kisai a ken sim maw, tua teng thum. Tua na gen khitna ong gen kik pak hi leng, mi khat in ah kei kicing keng kisam ing i cih nading pen hamsa mahmah. Tua pen thupi sa ing maw. Pasalte a tamzaw hileh i khe khong bai in ah, i khe khong na ta leh a tamzaw in ah pai tantan nuam e. Tua ni kingeksak nuam lo pawlkhat om e maw. In ah dam veve ing, ahi zong mate, hi lo in ah, ensak in ah, bang hi a, tua ni a kibawl thei ding khat hi leh bawl ziau in hi lecin tampi tak nuam tuam ding maw. In ah khat ah damnopna ah, damna ding lampi ah a kisam masa penpen hi leh kei kisam ing cih, kei dam kei ing cih ei le ei, i kitheih ding maw. Kitheih ding bek hi lo in ah sang siam ding. Maizum lo taka maw. Ei le ei sang siam kei leng i lungsim tawh ei le ei, bangci dia, kilai ziahziah e. A bang hi tuan ei a cia mate, mi zong hih ve ci khat a maw. Hi in ah, Mangpau dan leh, bang hi a, ka kisamna admit ding maw. Kisam mah ing cih pulak khia ding pen cidamna kipatna khat hi. Tua dan kinial tete in lawm e maw tua pen. A dik a, a ki bangci dia, bang a, a ki confess ci ding ia, kiwin khan ding pen maw. He, tua pen hamsa i sakna pen bang hiam cih leh ei sunga pen tua dan hi leh pen, ei i, he, kineu mu, ei i community a maw, kineu mu, kituak kha ngei lo kisa e. Ahi hanga pen siang gen leng hih Pasian thu gen in ah, ong ziahziahte zong amau le amau ki bangci dia, ki check up le uh maw. Tampi tak a kisap hun om ding e. Mipi a dinga phattuamna a piaksuah loh hun zong amau le amau a kisap hun om ding in ah, ahi hanga pen tua dan a tuak khat mi a om tak cianga pen, hih pen ci dan a e, bangci a, hih a community sung pana a pualam ah e kikoih e. Tua dan a, a val dan a kikoih e cianga maw. Tua pen mite na kei pen ong mu leh ci dan khat maw. Tua dan dinmun na tuak cianga pen mi i ong muh ding sang nang pen tua sung pan koici suakta thei ding. Tua dan mi khat ka hih ciang pen hih sung pan kei koici suakta thei ding. A tawpna ong mukhial mah inteh, na nu na pa in zong mukhial inteh, na u na sanggam na vekpi a na lawm na gualte in zong ong mukhial inteh. Ahi hang tuate i ong muhkhial pen awlmawh phot ken la, nang pen bangci mi na hi a, bangci teng thuak a, hih sung pan nang koici a, bang a leh gualzawhna ngah nuam na hiam cih pen nang le nang maw kikantel masa lecin tua pen in nang ong suakta masasak masa pen inteh. Tua nih gen nuam lai maw, lam na gen khit ah na dam nadinga nang Pasian bawlsa, singkung, singkung lopa te en, tua zong Lai Siangtho sung om hi ci mong a. Pasian bawlsa, bang la sung om hi ci mong a. Late sunga maw. Late sunga ha. Pakte en ding maw. Ya, bang ya, thenong kiang tua khat om hi ci. Solomon la sung khong a zong om in. Tua hi cing ha. Tua le, tua khen nom ni na hi le, dena a pai kik sawk dih ve, mi khat koici cianga damlohna kilang cih khat bata lawm dena na dot pen kibang lo. Ama hi le pen ci mai ni, an ne zo lo ci mai ni. Kei ka tuakna thute tung pana ken, motor accident ahi zong, kei i nasepna lem lo ahi zong, tua teng khempeuh, kei pen tua ci hi na piang. Ahi hang pawlkhatte pen na cidamna, pawlkhatte pen a tuamtuam om ding hi mah. Tua bang, kei bang, a tamzaw bang kei tena lungsim damlohna gen pak ding hi leng mate, i lungsim sungah a heuh khat om em maw? Kigen thei, kigen siang thei lo. A hiang a tua a heuh pen en dimsak nuam e. Dimsak nuam ina, kei bang hileh an ne na mate, gilvah teuto leng nuamsa le leng maw. Ina, tua dan zong om maw. Kei ciang a tua pen an ne ne ding, i mu mu ding. Tua dan thu khat ina kei ciang i lungsim dam lo ciang a i sung khat a a heuh maw, a hawm. A hawmpi maw. A hawmpi khat om e maw. Tua pen kidimsak nuam e. Ina, pawlkhat ten, dena ci dan a, an kam lim lo maw, pawlkhat te. Ai ha, pawlkhat te le an ne ne nuam, an tawh dimsak nuam uh. Ina, ai ha, pawlkhat te le hi i lawm le gual tawh vakin, dena amah a vak nuam lo hang pawlkhat te ven, va vakin a, tua pen i ciamnuih a taktak lo tawh dimsak ci ni. I bang ci dia, lungsim, amah le amah kikhemna tawh mate. Hi keng cihna tawh maw. I nui nui nuam, nui. Khan sungah a nui leh lah pen a lungkia pen ci khat zong zang e kei ve. Ci dan a maw. A pio zong e maw. Ina, tua zong a dimsak nuam maw. Kei muhna maw. Ina, tua khat dena ama gen tawh kisai a maw. Tua tawmcik a lut kik sawk kei ve. Ci le, a thupi pen ah kei lungsim natna, lungkiat natna ka nei hiam cih ei le ei pen a kitheisa maw. I dan khat a man kia le pen khat limlim a man lo hi pai maw. En tua pen ei le ei kitheih kei phial a le zong, counseling zong di, counseling tawh thu ngen kawm tawh hi lo ria maw. Hih lungsim dam lohna pen denga cih dan ma gen leng pen, Pasian um tawh um lo tawh kisai lo maw. Gupkhiatna na ngah tawh na ngah lo tawh kisai lo, mi khempeuh a piang thei thu hi. Tua hi cianga nang i na piangthak lo mana a piang zong hi kei teh. Nang i Pasian pen kumpa le honpa na sang lo mana zong a piang hi kei teh. Hih pen natna khat ahih mana maw, nang pen natna a ve hi na, a dawi lut zong hi lo, a bangmah a ci zong hi lo. Nang i na gelna a tangtung lo ahi zong, na ngaih mahmah khat in ong ngai lo ahi zong, a tuamtuam pana ong kipankhia ina, a hiang pen tua pen ong kipatkhiat hun pen nang zong thei lo thei. Ina hiang tua pen damdama ong kipan ina, na lungsim sungte ong kizel. Suang, a virus no khat suak ve maw, hih natna in gen leng pen virus no khat hi in. Kipankhia in, kipankhia in, a sungah ong kizel ahi ve, a hianga pen nang thei lo, a hiang a nasiat mahmah tak cianga pen nang a thuak pan e maw, nang a tungah, na pumpi tungah ahi zong, na ngaihsutna ahi zong kilangkhia maw. Tua hi cianga, tua dan pen, mi inn ah ong cih hang pen patau ken, a tawmna ong huh ding om kei phial zong, nang bang hi, bang dinmun ah om cih pen nang le nang kithei mahmah ding na hih cianga pen nang le nang kihon thei masa penpen phot ni teh. Pasian in ong hon thei ding hi mah, a hiang pen Pasian pen ong tuaksuk a ong hon lo ding ahi cianga maw. Ong tuaksuk a ong hon thei, nang a ding a kisap a le a kisap dana bel na ong sem ding, a hianga pen ei i ngaihsut theih nading pen khuak ong pek tek ahi cianga maw. Ei i khuak ong zat ding pen Pasian in a deih ngiat e maw. Tua hin i khuak zong i zat zat kul ci dan. Bang ci a, Pasian nang tungah na sem nuam maw. Ina, nang sep ding teng pen Pasian ina ong lak thei ina, ahi hang ina aman dena ci dana ong tuaksuk ding ina, na khut le na khe ong kaito ding ina, hi cin cin ci ong lak lo ding. Ahi hang ina nang dena ci mah banga i kisap i theih le kisap ing ci pen, ei le ei i sang masak kul maw, kipat nadinga. Thupi ei. Ina tua le, hih khangno ulian ci om lo, naupangte nangawn zong om thei dan ahi ve maw, kei zak ngei dan hi leh. Naupangte nangawn zong gentehna in, nu le pate i theih dia, sang in a, a lawm a gualte tawh lem maw lem lo cih dan khawng a. Tun pawlkhatte bang le a khan sung pan a pusuak nuam nawn lo cihte pawl a tamzaw pen tua dan lam khawng zong hi kha mai thei tak maw. Sanginn pan, nasepna pan, lawm le gual tawh kithuahna pan lem lo cih dan khawng zong hi. Nu le pa innkuante zong nidang dan a, a bat kia le pen tawmkhat ei innkuanpihte in zong i theihpih ding kisam ve maw tua. A theihpih ding uh kisam in a, tua khit zawh ciang a, a theihpih hang zong pawlkhat in bangmah hihsak thei lo. Tua dan dinmunte om maw. Tua hi in a ka cih dan mah, tua dan a a hih ciang a pen bang hiam cih leh, amau in pen tua dan a nang i kitapzat, nang i lungsim a a piang thute pen amau hong muhna ah pen, aw, hi thei mah thu hi, amah pen tu laitak a lungnuam kei in ci ung ci ding in, natna bang hi leh 1 pan 10 ahihna mun ah ei pen 10 val bang a na kisa kei ding in, a hiang amau na mahmah hong muh leh 6, 7, 8 ciang mu ding ci uh. A hiang pen tua hi in, tua dan dinmun ah pen amau zong hihsak thei tuan lo e. Tua hi ciang a, a masa penpen ah naupangte bang hi leh nu le pa pen a nikat penpen ahih ciang a maw, naupangte hi zong, khangnote hi zong, nu le pa pen a nikat penpen ahih ciang a, i ta in nisim a an a ne den ahi zong, a puan ahi zong, a omdan khempeuh pen kithei ahih ciang a, a nikat penpen no no ciang a, bang hiam cih khat, ka ta a lem mah hiam, ka ta i a vanzat ahi kei leh ka ta i a ngei a pam a a omte bang ci hiam cih khat pen bel, themcik khat bel, a normal kei leh themcik khat bel, bang ci ding hia, en ning maw, စောင့်ကြည့် ding maw, tua dan khat pen bel na hih masak ding uh kisam sang, naupangte le hi khangnote a diakdiak a ding maw, tua pen hoih sa ing, kei muhna. Tua khangnote, bang teenager te, bate. Secote. Deuh sa ing, kei bang, ka lung, ei zong tua mun tung ngei ciang maw. Khat ah, hih dan a i gen ciang a pen, ei a ding zong hi pah lo in a, mi khat peuhpeuh in a, tua bang a a tuak khat in a, aw, keima zong a tuak om ngei ve maw, cih khat maw. Za le uh pen amau zong tua, mai nei mat piakna hi zong cidam nading ah lamah, kei bek hi lo kei maw cihna khat om le maw, lungnuam tuam ding maw. Khat nihna pen tu nang gen kik leng, in phone nei ta kei ve maw. Ina, hih ka thu, Mangte i thu khat a gen uh ka deih khat mah bang ci hiam cih leh, naupangte phone i piak ciangin ah, naupangte pen leitung kizop nading a a pia hi lo in ah, leitung pen na naupang tawh kizop nading a pia hi teh ci e. Cidamna, leitung a piang tampi tak pen na phone sung pan kimu thei e maw. Ina, amau a muh masak na zong thei. Zong tel pak lo ding uh. Tua mah bang a, bang hi ta hiam cih naupangte tamzaw pen a muh ngei lo, hong muh tak ciang a pen pongman ding sa maw, ahi lo ei zong maw. Ina, tua pen amau tua dan lunggulh pah ci ni. Ken na bang ina, hih example khat gen ni leng. Hih Korean K-pop te pen gawng mahmah uh a, siang gen a gei a va ding ding ina man kizaih leng pen amau pen a guh bek tawh om tawh kibang ding e. Ina amau pen minthang lua i ciang a social media om gai e maw. Tua pen amau tua pen normal ding sa e maw, pongman ding sa e. A khangto uh ciang zong amau dan ding mah a, a pumpi uh amau dan mah gawng ding mah te, amau dan ding a example ding a mu uh maw. Ina tua pen ei le midang khat i nuntakna i compare na zong pen dena cidamna kipat lohna khat na hi mawk e. Etkak ciang maw. Mi cidamna i etkak ciang a, mi nuntakna khat i etkak ciang a cidam lohna khat na hi kik bang ci le dena cidamna khat le khat i tuak kibang lo, khat le khat i thupha kibang lo maw. Ina, a tua kei zong a kicing hi kei lo maw, a yang a tua pen kei theihna khat maw. En i gualte, bangci dia, tua ciang tung ta ve, tua ciang tung ta ve, i zong maw te. Tuate khong i ciang a pen, ei a ding a, bangci dia, compare, i compare kipat tak ciang pen, tua lana, tua lampi kizui, tua lampi kitawn, bangci a, tua lampi mai ngat a kipai suak ve maw. Lungsim damlohna lampi lam maw. Tua zong i phone pan zong kipan thei maw. Dena ka ci dana. Phone nei ka i muhna pana maw. I muhna pana maw. Dena ci maw, naupangte pen amah bem na, amau i lungsim a om khempeuh a lut suksuk hi ciang maw. Tun, ngaihsun a lut suk lua kisa tun, Kawlgam a piangte ei pau thei. A lungsim a pau, a mumu zazau ciang a lungsim a ei pau, a pau i pau ciang maw. Hita ngamte pen Mangpau thei. Amau zaza, zangzang uh ciang a, mumu uh ciang a, amau Mangpau hong thei ci dan pa maw. A lungsim pen i muh tawh i zak tawh tampi tak kisai maw. Muhna le zakna maw. I phone zong pen kep thei le kep. Nau khemna i hang a, tampi tak lut thei maw, leitung buppi lut hi zaw e. Amau leitung buppi a pai, a utna na pai ding hi lo na, leitung buppi na amau lutsak kik hi zaw. Leitung buppi tawh kimeihset dan suak dan i cia maw. Nei da lo e maw, tua pen maw. Tua ta dih bel tua phiat din ngaihsun pakin hi leng. Phone om kei le pen tunung Facebook nai khat sung a sian nangawn nong bai kisa lo kigen ngeingai e maw. Facebook sian a Facebook tung mah a ten masa di kituh cih dan khawng hi na. Ai cia phone zong phiat di vel baih lo di ai hang, a hun a hun piak ding kisam, a hun kantat di so. Na khat peuhpeuh a val lua. A val lua lo i mai. A val khit ciang hoih nang lo. Na khat peuhpeuh. Puak kham le. Vai sa. In, bek kikin hi le, Sanpi nang bang tua, na tuah lai in, zato khawng i pai ciah a na pen 1 to 10 cih dan a om ve maw? Nang a pen bangzah khawng ai tam tua lai in? Kei a pen bel kei le kei kithei a bel 10 val a kei le kei kitam mat maw? Kei le kei pen 10 val ding ci a, bang hang ci leh, ka nu le ka pa i zong ka sanggamte om kei le pen kei dinmun pen kei kia a om khat hi leng pen maw, homeless lian ding kai ve. Homeless dinmun dingin ka credit zong kisia ding, a vekpi a kisia ding e. In tua dan dinmun khat a tuak e maw. Tua dan ei ciang a, nu le pa tawh ki-om, sanggamte tawh ki-om ei ciang a, tua dan a dinmun pen a tuak kha lo kai ciang a maw. Bek hi na, kei hihna sanga pen bel, min bel hong theihpih ding, kei zong ka cih dan ma kizum e maw, kizum ci ciang, i tuak khak ciang a pen nopmawh kisa e. Na denga, ya, U Thomas i a cih dan a, mi tawh zong ki compare hun zong om e. Kei i kum za ahi zong, kei i ka lawm le gualte ahi zong, kei kithuahpihte ahi zong, tua dan a hite pen kei sanga pen bang a le lungtai zaw, tua ciang kei le kei zong ka ki-et ciang a pen tua hih ding, tua man ding, tua bang a hih ding ci a plan suai ciang a maw. Tua teng khempeuh pen a kithuah ciang a na sa cip e kin. Tua i ciang kei ka ngaihsutna pen 10 val a kin tam mat e. Bangmah lametna om nawn lo e. Kei a ding leitung a pen bangmah, bangmah om nawn lo e. Na lamet teng khempeuh bei. Na ut bangmah. Ka ut bangmah om nawn lo. An zong duh lo, tui zong ka dawn ding pen a dawn nuam lo hi lo, a duh lo hi lo, ka gil zong a kial lo hi lo. A hiang a pen hih ka bang a na khat pan a, ka gongtawl pan a, a lut zo lo hi mai. A lut a lut lo. A tua laitak a, 10 val hin an zong duh nawn lo. A hiang la, nang le nang kithah zah dong dia la ngaihsun nai sam lo cio. In, tua laitak na lungsim koi dan a om a? Ka lungsim pen bangmah om lo e. Hawm e. Ka cite, hih leitung pan mang ziau, mang ziau nuam e, mang ziau nuam e. A nguih pian nuam ziau e. Bang ci dia, hih ye khe bang hi le maw. Tua nisa lak a koi le amah le amah Ma a nguai pian e maw, hi tuikhu a bei ziau hi ven maw, tua dan a mun khat a kei le kei, kei kia om ding kuamah tawh zong kiho se lo ding ina, kei le kei pen mang ziau ding, tua pen ut cih taka ka ut pen, tua pen i banga a tawpna, a kina khatna pen, a tawpna, a kisuihsaihna pen ong kipatna hi ve. Kei nungta kei leng hi leitung hoih zaw inteh cih lungsim zong pha maw. Om kei leng, mang ziau leng, tampi tak nuam tuam inteh cih zong pha sok ve maw. Kitha dih la. Nidang a ka neu lai a hi leh mi khat pen amah le amah lunggim luai na kithat nuam cia tua pen. Aw, mah te mah koi a le la na sai cia tua tawh. Tua tawh kithat lo kik ina Pasian na sem a om cih dan. Kitha dia la lungsim na kizo sam lo, yang a la lungsim pen na mahmah sawm va. Amah i tua ka cih siavuan khat pa i lungsim tawh kisai a maw. Lai a gelhna ka simkhakna hi leh pen step li om. Step li om sak ina, a masa pen lungkia maw. I lungkia lua cih nading thei lo maw. A nihna pen i a ngaihsutna om nawn lo, bangmah hi nawn lo, nungta nuam nawn lo maw. Nungta nuam nawn lo ina, denga ka cih dana, a nguai pian dana hin. A thumna pen, banga, amah le amah kibawlsia nuam ta maw. Leitunga nungta nuam nawn lo, a nuntakna pen bei nuam ta, si nuam ta hi zong, bangmah khua phawk nawn lo a, om nuam ta maw. Tua pen koici hih ding cia amah le amah kikan maw. A tawpna pen bel a si, kisih bawl ta. Ci dana om ina, kei le kei pen, ka tua tengah bel kei le kei pen nasia mahmah ina, kei bang le kei i muhna, step 2 pan step 3 a bel a om limlim tua, step 2 le step 3 hi ina, a hianga. A lam khat pana pen ei i Pasian i upna le Pasian i itna ina ong kai lai ci ding maw. Tua pen, hih i leitung pumpi pen, ahi zong i sunga a kha, ahi zong bangbang na khempeuh pen, Pasian i ong bawlsa hi ina, ei le ei i suksiat pai khun om lo. Ei i neih pen bangmah om lo. Tua pen ina ong kai, ahi hang la a lang khat pana, hih ka thuak gimna sung pana kei suakta nuam. Ci kilehleh maw, bang cia kileklek e. Koi, kei a ding pen koi hoih zaw ding maw. Pasian in hih pen a neih, Pasian neihsa pen ken susia thei lo. Langkhat pana la, susia nuam ci ding ia, ahi kei leh, na khat, nungta nuam nawn lo hi phot limlim e maw hin. Ahi hang kei bang bel mite i na dana, i nuntak i sih ding ahi le zong kei te bel, bangmah khua phawk nawn lo ahi, banga gas tawh ahi zong tua dana a seitin maw ahi zong over, banga overdose maw. Tua dante kei ut zaw e maw, kei le kei pen bel, khih zo lo pumpi na lianga bel hih dinga pen bel ngaihsun ngiat lo ahi hanga pen, banga khua phawk nuam nawn lo, bangmah bangmah hi nuam nawn lo cih dinmun pen bel a tung ci ding hi. Na gen gen cia pen, innkuanpih ten la nang i lungkham na pen ong telpih lo, kithuahpih ko na lawm na gual ten zong la ong telpih lo. Ina lamdang sa e, tua mah bang na innkuanpih ten zong tua dan khong lamdang sa e, amau. Ka innkuanpih ten bel ong theihpih e, ken gen maw, gen ina tua cianga ka innkuanpih ten bel ong theihpih ina, ahi hanga pen amau muhna pen kei i ka thuakna sanga pen amau pen, thuak mah inteh, na sa mah inteh ci dan ciang bel ong mu maw, ahi hanga pen amau in, koici a bangci dia, ong hopih ding ahi zong, koici a ong na khat ding ahi zong, amau zong thei tuan lo maw. In, tua ciang kei zong amau tawh zong tua cia hun la la in kiho nuam ci dana, tua dan, pen bangci dia, ut lo ci dan om tuan lo kei pen. Kineih sak leng maw, kei le kei kineih, tua dan kineih, poman dana, normal dana kei le kei om lele. Amau in ong care ding ahi zong, amau in koici dana ong hopih ding ahi zong a, tua dana hin. A dihka a masa penpen a bel i a u pen hi na, nang na khempeuh pen nang thuak zo ding cih khat maw. Tua dan pen neu pan kipan ong ki bangci dia, ong ki ngaihsutsak ci ding ia. Nang a u pen hi ve cin, cina ne tua lungsim in pen kei le kei tha ong kipiasak e maw, ong kipiasak ci ciang a i deng a U Tuang i a cih dan a, a na pipi pen e, a na lo dan a kinei e. Kei le kei kiwin khan nuam pak lo e maw. Tua dan hin, hi zo lai ing, bang a le, bangmah ci nai keng ci dan tawh maw, om te ta e. Tua i ciang innkuanpihte in zong ong mu hang pen, ong na siat mu lo. Tua ciang lawm le gual mai a zong kineih siam e. Kineih siam. Tun tua ci naih cia nang upen naih cia, upen naihna tawh kilangsak nuam lo maw. In khat ah a langlam pan in en hi leng, u le nau, nu le pa tawh nang pen a u pen, na sanggamte zong om, picingsa vive hi na. Tua pen amau hi lo, midangte i ngaihsutna nang pen u pen naihna tawh innsung bil ahi zong, vai zong, na khempeuh pen kei i puak ding cih dan lungsim khat kiguan nai dia. Tua dan bil tawh cih dan bel hi lo in a, bang ci hiam cih leh, a dika pen haksatna ka thuak ciang a pen bang ci dia, kei a u pen ka hih ciang a, a zenzen a kei pen bang ci dia, tua ci a na san om kei dingin hi leng, ong mu ka sanggamte in zong pen, bang ci dia, tha nei lo tuam ding ci dan maw, bill te tawh, tua dan te tawh bel a buai hi lo. A bill leuleu pen bel kei personal bill tawh bel a buai bek maw. Ka sang sap ding ahi zong, ka mawtaw bill ding te ahi zong, tua dan te tawh a buai hi zaw in. Tua te zong a masa, tua za zong hi keng a hiang, a dika pen tua kan ka lungsim a nop loh penpen na pen ka nasepna pan a kilam en lo takpi a. Kilam en lo takpi a ka khawlna hang a hi zaw maw. Tua pan a pen kei le kei bang ci dia, kihencip mang e maw, tua dan a hi in. A piang hang zong tua dan thei tuan keng, tua ciang i a u pen ka hih ciang a hih dan tavuan ka lak loh, inn tavuan khan hing cih dan zong hi tuan kei, tua hang zong hi tuan kei. Ahi napi pen bel, tua hang a bel kisai kei. Ci leng nasepna pan tawm khat ngaihsutna sang a khat thuak hak zaw saw ve maw, tua pan kipan saw ve maw, thu in. Ina. Pasian in a hoih zaw ong pen nuam ahih ciang a, tua dan hi mai in, a hiang a pen, bang ci ding ia, i thuak hun ciang pen nuam khol lo e maw, Lai Siangtho sung khawng a zong bel om mah e, Joba te khawng ahi zong a, a tuamtuam i muh maw, sanggamte a zuak zong a tuamtuam om e maw, in amau i a thuak kei bang hi leh, a diakdiak bang Joba bang hi leh, hau mahmah in tua pan a amah a neihsa teng khempeuh bei lawi in a, tua bang a hi leh amah zong, amah na ngel in zong a pumpi a thuak ci dan khawng e. Ngaihsun in a, in bang ci a, tua laitak pen kochin sa lua. Kochin sa lua in a, aman pen koici a Pasian tawh ahi zong, a lawm le a gual tawh ahi zong, na khempeuh pen detail a pen bel Lai Siangtho sungah kigelh sam lo i ca maw, ka cih ciang amah i ni khat nai khat tua a thuak khempeuh bel kigelh lo, a huampi bek a kigelh i ca, kei bang hi leh aman pen nisim ahi zong naisim a bangci a a uate kiangah a respond tam maw, koici a a to pian tam, koici a a nungta tam cih pen theih nop citak a thei nuam e. Bang hang cih leh kei pen tua sung pan a suakta nuam lua ka hih ciang a maw, cih dan. Tuna i gen dan a bang ia piangthak in a, hi la thil tuamtuam in i cih sap lo hang Pasian i theihna khatna tawh maw, tampi tak, Pasian a thei le thei lo hi natna ngahnate tungah tampi tak kikhai ni. In a, ei bang hi leh, en a tawh nei e, a tawh ci mani Pasian pen tawh dan a nei mai nin la, en a tawh nei in maw, in a tua pen, a tawh Pasian i neihna pen, i theihkhakna pen tampi tak ei a tungah, ta nuamtuam mahmah. In a, kei bang ka lungkiat ciangin a, hih, bang ia, kammal lamal pen Pasian nungta ahih man bangbang piang ta se le maw, phamawhsak ing a cih pen thangah mahmah e. Ina cih dan a nuntakna mi khat i ciangah a hoih pen mah kideih, a hoih pen mah ki-ut, hoih pen mah kilunggulh ci ni. Ina, a hang a tua pen piang zo lo ina, tua tung pan zong lungkiatna om maw. Ina, a hang a Pasian thei, Pasian nei i neihna pen tua tungah tampi tak phattuamsak e maw. Bangbang piak ta se leng, bangbang thuak ta se leng, amah nungta ahih manin ah cih. Tua le, bang Lai Siangtho sungah thupi, thangahna bang ngah lai kei hiam cih leh, Piancil a lian 1 lian neu 1 a kipan cilin, Pasian in ah leitung le vantung a bawl hi a ci kinungsang maw. Hih na khempeuh maw te, leitung a na khempeuh i maih khit ta leh, ya, ka mawtaw hi ta leh, bang, i US hi ta leh maw. Hun khat ciang a bei ding hi ta leh. Ina, tua in zong tha tam tak pia maw. En van neihna tawh, lungnopna a zong tampi tak om ci ni. Ina, tua zong hun tawm cik lungnopna hong pia mah maw. A hang a, a hun tawm cik bek mah hi ziau. Ina, a tawpna ciang a Pasian i neihna pen thupi mahmah. I theihkhakna pen thupi mahmah. Pasian thei khempeuh bel nei tuan lo maw. Ina, ci mahmah Pasian a nei zong, a thei zong ina, hih natnate pen a kuamah in nei thei maw. Ina, a hang a tua bang a nei thei, a ngahte, a theite, Pasian a theite pen amau i natna tungah tua bang a thuak tak ciang ina, a lampi uh, lampi khat om suak lem maw. Lampi khat, lampi tak nuam tawm. Ci khat zong mu ing maw. Nang koi ci tel ding ci maw. Na ci mah bang a. Kei pen Pasian bawlsa, i pumpi pen, bang ci a. Pasian a. Pasian a hi na, limtak ang bawl e maw. Na, ne dah lo e. Ina, gen pak leng, ha ta pian khat. Taipan pian sinte na, Pasian aw, nang bawlsa, ko zong bawl thei ung. Mihing na bawl dan thei ung, ci na. Taipan pian sinte Pasian kiang ci na. Pasian, aw hi maw, hong bawl ve leh ci na. Lai Siangtho sung dan mah, Taipan pian sinte na, bang ya, lei tung man ya, tung man lai na, tua ci bawl, tua ci bawl na, hong hing khia na, tua leh, hiah na mun a, Pasian, ko zong nang bang mai ung, mi bawl thei ta ung, mi hing ta hi ci. Aw, tua leh, tua tung man kei bawl lo maw. Ina Pasian a vive maw, Pasian a vive hi na, Pasian theihna pen tampi tak in hong huam, hong nuamtomsak maw. Tua Pasian theihna bek lo neihna in maw. Tua Pasian suahtakna hong pia. Pia in, tua zong pen i nguang ah i kuah kinken ding, i muh den lo hang kha ciang mu zel sap ding e maw. Ci khat. Tua, dena cina, tua in neihna in zong, Pasian neihna in zong pen dam lo cihna hi tua maw, ngah nei thei mah maw, ai hang tua in lampi hong lak kik maw. Pasian itna in a tawpna hong kai tinten le hong pom tinten maw. Bei lo, Pasian itna bei lo. Kei bang ka cihna, ama denga pen hong bek kikkik leng pen, tua Australia siapa tawh maw, hi amah tawh ka kiho cianga pen bang tua dan dinmun pen amah tungah question thum dong e. Piangthak mi khat pen tua cih a tuak thei hiam maw? Okay, so ciang a tuak zenzen a le pen amah pen bang cih ngamtat luhek ding maw? Tua cianga tua teng pana amah pen bang cih dam thei ding, bang dan environment ah khangkhia ding cih khat pen ken dong e. Aman pen hoih taka kei i na khat teng pen hong dawng ina, amah tawh ka kiho khit zawh cianga pen bang ci hiam cih leh, ka van tampi tak hong zang tuam maw? Ka van tampi tak hong zang tuam in tua ciang, leitung bup khempeuh le kei pen, nidang a hi le leitung bup khempeuh in pen kei pen hong sancin dana ken ka khansa hi ve. Kei lamah kuamah om nawn lo. Mi in zong telkhial ta, mi muhna ahi zong kei pen a zumhuai dinmun ahi zong, mi etneuna dinmun a kei pen a tung dana kei le kei ki-feel ta e maw? Bang hang cih leh, thungetna munpi ah tua dana, siapa in a hong ngetsak in. A hiang tua nitak pen hong ngetsak hang pen ka pai hang kei kisik vet lo, bang hang cih leh suakta ngiat. Ka van gikpi pen kia maw, tua ciang tua siapa tawh kei kiho, kei tua siapa tawh kiho in ah tua ciang a, amah tawh ka kiho khit ciang a pen bangci hiam cih leh, amah pen kei lam ah hong om, kei lam ah hong om mi khat om cih khat pen ka lungsim ah om e maw. In leitung bup in ah hong nial hang a, amah pen kei lam ah om, kei pen aman hong telpih. Deng a kong cih dan a, innkuanpihte ahi zong, sanggam u le nau ahi zong, khat khat ten hong telpih lo phia zong lawm le gual a ka kithuahpih tang, siapa in hong telpih cih khat pen om maw. Pasian tawh aman pen hong telpih, Pasian bel a tawntung ah a om den hi mah, a hiang a pen Pasian khit ah hong telpih ding mi kisam e leitung ah zong. Tua dan hi in ah, tua siapa tungah zong kei lungdam mahmah e, lungdam bel ko mah, hiang a pen hih mun pan a hong ko kik ning maw, a ngaih khak zenzen le. A min bel gen dan ning, bang hang cih leh a deih kei kha leh. Tua pen Zomi maw, Mangkangte? Zomi hi. In ah tua ciang a, aman pen bel vei mahmah e maw, khangno, hih khatvei kiho ni, tua dan a live khah dingin kiho ding cih dan khawng bel hong gen a hiang, kei kizo nai lo e. Bang hang cih leh kei zong kum khat khit zawh khawng ciang maw, deih takpi a ka lungsim ahi zong a vekpi a normal life maw, tua dan a i Covid teng a man khit zawh pian ciang a, i a normal life a tung kik dan pian a kum khat khit zawh ciang a tung kik pan e. Tung kik panin tua na ngel zong khat veivei ciang pen, bangci di a, mi in hong cih ciang a, hong cih luat ciang a pen i lungsim pen sensitive kik zel maw, tua dan khawng pen om e maw. Tua i ciang a kei pen kei le kei kizo nai lo ka i ciang a, tua dan hi in ah. Tua siapa in hong gen pen hi leh, a piangthak mite hi zong piang thei, na khempeuh piang thei maw. A hiang pen a piangthak khin, tua siapa hong dawn khempeuh pen tha ngah khit banah ken hong behlap lai leng pen, a piangthak mi, kei le kei ka piangthak lam, Jesu Khrist i, Jesu Khrist pen Honpa le Gumpa ka sang lam pen kei le kei kitel sitset ka hih ciang a, a piangthak mi ahi zong piang thei, a hiang a piangthak khat mi le a piangthak lo khat mi i a tuak hun ciang a tawpna, a result pen maw, a kikhaihna pen a piangthak mi na hih leh Jesu itna in nang pen hong khah ngei lo ding. Tua ciang nang zong Jesu itna pen pom den ding maw. In, tua ciang a, Lai Siangtho i kei i tha ka ngah leh, ka Pasian i hong hopihna bang hiam cih leh, Pasian thugenten zong gengen e maw. Na hamsat hun ciang pen Topa khephung zuan in kici den ei maw, kizuan. Ei zong i zuat hun om e, a hiang a tawpna kei dinmun pen a zuan zo nawn lo dinmun e. Kum 38 a cina pa in pen maw, tua bualtui a kilok ding a ngak ahi ve. A hiang a pen bualtui a cih pen Pasian vangliatna mah ahi ve maw. A hiang tua Pasian vangliatna pen amah tha tawh tung zo lo i cia Jesu hong pai. Na dam nuam hiam ci a ngen ahi maw. Tua hi in ah, tua kum 12 siluang natna nei nu in Topa Jesu zuan in ah a puantep lawng ahi ve maw, damna ngah. A hiang a pen 38 a na pa in pen pai zo lo, hih zo lo, a panpih ding sanggam u le nau zong nei lo i cia, a hiang pen a tawpna Jesu pen amah kiang tung veve maw. Tua i ciang a Topa Jesu kiangah, Pasian kiangah, Pasian hamsatna tawh Pasian khephung ah na zot zawh lo zong hoih mahmah. A zenzen in ah na zot zawh loh hun a tung le zong amah pen nang kiangah hong pai ding cih pen mangngilh ngei ken cih tua pen kei tha lakna le kong hopsawnna hi. Tha ka ngahna khang gen kik pak leng dena na cih dana hun khat hong tung ciang a pen mi khempeuh in ah mate, ei i khiatna i zong mate, bang thu bang thu i zong hun khat tung ciang a pen, mi a dang ten in ah nang tawh na cih dana, i nang deih lo mate, nang panpih lo, nang gal neih tawh kibang hun om e maw. Tua ciang a dena cih dan ma Pasian hong it hi cih theihna in ah maw. Tampi tak bangbang ka pian zong a, hih thupi khat ka sa mahmah khat. King David pen mi ei sang tam that zaw dih ve. Tua bek tham lo a, a tabe hoih mahmah khat pa i a zi pen paktai ciang a, a tabe hi laksak ziau in ah, a tabe pen a sih nading a bawl ziau. Cuma ini tua nuntakna tawh en leng, Christian i hihna tawh, nuntakna tawh, mit tawh en pak ding hi leng, gensiatna ding tam lua mai ve. Ai, an Pasian, an Pasian theihna, Pasian kiangah mawhmaina ngen maw. Ina, mawhna mah ngenna, a bek, a nget loh bang, a nget bek tham lo a, mi i theihzah, a mawhnate pen mi i theihzah mah a, la phuak, a mawhna tawh, ina, Pasian mah zuan tentan, ina, Pasian itna thei, Pasian Kha Siangtho thei. Pasian Kha Siangtho, bang hia, hih, hong tuak suk a, hih upper room pana hong khahkhia pek cina. A hiang, King David in bang, Pa Pasian aw, nangmah i Kha Siangtho kei pan hong taikhiasak ken, a ci pen a mai ve. Ina, Pasian itna pen, ina ci dan maw, thupi mahmah maw. Tua banga mi amah bang hileh, a tate bang ina, gal a nei kik maw. A taten bang do kik diang. Tapa in leh do kik maw. Midang hi lo ve, tapa hi lai ve maw, tua pen do kik pen. Bangzah taka a lungsim kia ding cih pen maw. Kithei e maw. Ahi hanga amah, Pasian itna thei, Pasian vangliatna theihna. Tua pen Pasian itna ina, aman lunggulh kik ci ni maw, ngen kik. Ina, tua pen thupi sa mahmah. Kei zong tua nge khau i cianga, hih khelhna mawhna khat i neih tak cianga pen, oh, lawm le gawlten hong leh pang gai tai ve maw. Cih lungsim kinei pong e. En amau i ngaihsutna i theih loh hang maw. Kinei pong thei ina, ahi hanga Pasian ina hong it veve. Ina, ei lamah pen, mawhna i neih leh, mawhna maisakna Pasian tung i nget ding maw. Tua pen thupi sa, tua pen King David i nuntakna tung pan maw, ka thangah napi khat hi. Pasian itna maw. Tuna na genna, midangte na a kua kua ta leh hong do tawh kibang thei maw. A hi lo hang maw. Lungsim a kingaihsun ve. Lungsim sungah maw. Lungsim. Ya, ei le lonely lo ta e. Lonely lo ta cih cianga pen, en mi kianga i gen phial zonga e, tua dan, tua dan khong i cih hang zong, ei i thuak pen maw, amau hong thuakpih thei lo e. Thuakpih thei lo e. I gil a na mahmah pen, ka gil na luai tua bang hi i ciang pen, nang zong na gil a nat ciang pen, oh, a nat, ama a nat lai-a tua dan hi ding ei ve maw, cih dan bek kithei e. In, nang i na nat pen, na ngei-a pen in hong theihpih zo lo ding. Tua ciang khat le khat i nat dan zong kibang lo lai maw, tua dan ei cianga, khat le khat i kipuak mawhsak theih om tuan lo. I bangci dia, nang kei hong telsiam kei ci ci a maw, mawhsak theih la om tuan lo. Tua kizawh ciang, nang tua lomlom na ci a kimawhsak theihna la om lo. Tua ciang khat in pen pawla mahmah ina, tua i lawm ahi zong, i innkuanpih ahi zong khat, i ta ahi zong, i khat peuhpeuh a pawla mahmah hi ta ina, tua pen a puak la hun tak ciang, hih nang tua lamlam hih zo lo maw cih dana, bangci dia, mawhsakna ahi zong maw, tua dana Topa Jesu na ngel ina, amah i singlamteh ei a dinga mawhna a puak, mawhna khempeuh a puak nading singlam le ahi lai zong puak pua zo lo i ca khat in a hu ahi ve maw. In tua banga a puak zawh loh pipi ma a puak cianga khat a huhsak cianga lem ci ni maw, tua dana hi. Ei zong tua dana dinmun pen a tuak mi khat pen i puak la puakpih loin mawhsak lai-a i hih tak cianga pen ei a dinga pen a zumhuai lo tam maw ci khat maw. Ngaihsun thei leng. Ci dan, amau zong kimawhsak thei tuan lo maw. Amau zong kimawhsak thei lo. Amau na lo i cianga, amau thei lo, mawhsak thei tuan lo. Ina na gena singlamteh a puak pen zong pen, amah i a nungzuite tuan lo pi maw. Ci mai ni. Amah i a kithuahpih hi. Leitung paidan khat maw ka cinopna. Ina tena gen mah banga, innkuanpihte zong lawmte zong kimawhsak thei tuan lo e. Tua i gengente pen a piangdan thu khat hi na. Tena gen dan mah banga mi khat hi na, tua bang a tuak a leh lungkia lo in maw. Lampi om hi ci khat a tel theih nading hi zaw maw. Ina, kimawhsakna bang om pah lo maw, tang maw. Ina, kitheisakna, bangcia zong lulu na, tuakna te kigen hi na, a tua ci thei mah hi ci khat maw. Kigen nopna khat suak pen maw, bang ci le mi, kei, tua lungsim natna thu a gen kik lai leng. Mi khat tungah, en i muang mahmah khat tungah, i muang bat loh tak ciang, i lungkia thei e maw. Ena, tua mahmah banga, bang ia, ei, i muangna pen, mi tungah ahi loh ding thupi maw. Pasian tung bek ahi ding thupi. Ina, tua i caka kimawhsak thei ding pah lo maw. Kimawhsak thei ding, A phat tuam ding a le hoih. A phat tuam lohna a pen, bang ia, pa wan lo ding hi zaw. A yang a thu pen tua ci thei hi ci pen theih ding kisam maw.